Actualizar cómo están las rutas. Esto es información de vialidad de la provincia. La ruta 304 tiene agua sobre la calzada. Esto es a la altura del kilómetro 41 y se pide circular con precaución. Bueno. Ruta 321, tramo García Fernández del Bracho. También hay agua sobre la calzada. Hay que circular con precaución. A ver, la que sigue. Ruta 317, kilómetros 16. Bueno, agua sobre la calzada también, circular con precaución, por ahí informa vialidad. Sí, así es.